Kia ora whānau. Oh, you made me drop a stitch. Kia ora whānau. Ai, ko tēnei te kupu rerenga kōrero o te wiki. Welcome along to our word and phrase for this week. And to help me, I've got Koro Take. Kia ora, Koro. Uh, yeah, kia ora, kia ora. Oh, that's Koro. He's a bit grumpy. Anyway, Koro, whakarongo mai, kōrero mai. Tino. Tino. Kino. Kino. Te. Te. Pai. Pai. Tino kino te pai. Tino kino te pai. Ah, kia ora koro. Tino kino te pai. You're quite the best there, koro. Quite Thank you very the much, best. man. Thank you very much. Ai, ka pai. Well, kia ora whānau. And don't forget to catch us on our website www.turangafmmedia.com. Akina te reo, he pai tō kupu. I better finish making your socks. Te Kupu o te Wiki, proudly brought to you by Te Taurāwhiri and Tūranga FM.